Pamirsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sayan becik nureksain protokol kesehatan ring wewidangan pasar sane wenten ring Buleleng. Perindikan inucap pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19 ring pasar. Pemerintah Kabupaten Buleleng sayan becik tur sumeken nureksain pamargin protokol kesehatan taler parikrama sane wenten ring wewidangan pasar. Satios ngawigunayang masker miwah sarana protokol kesehatan tiosan, para pedagang kapatutang ngawigunayang pelindung wajah. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana maosang, tatanan new normal sane mangkin indik protokol kesehatan ring pasar sayan sumeken katureksain pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19 pamekas ring pasar. Satios punika, pemerintah taler maprakanti sareng desa adat mangda ngamargiang awig-awig protokol pencegahan COVID-19. Ya, kesiapan penanganan COVID-nya, ya, seperti itu. Ya. Nanti akan ada evaluasi bersama. Nah, pengetatan kita di pasar lebih ketat lagi. Ke depan saya sudah sampaikan, bukan hanya pakai masker di pasar, dagang-dagang harus pakai face shield. Semua pasar harus pakai face shield. Ya, ada tambahan baru. Kemudian untuk pos penyekatan akan dibuka hanya satu saja di Pelabuhan Langkat. Sekarang masih kita buka, masih kita jaga. Ya. Gratis, Pak? Sampai 30 hari ya. Setelah itu kita akan diskusikan, akan pertemuan bersama dengan pemilik armada angkutan, jalan keluar seperti apa. Ya. Parindikan inucap pacang kakawitin saking tetiga wewidangan pasar ageng sane wenten ring Kecamatan Buleleng. Mawit saking Pasar Banyuasri, Pasar Anyar, miwah Pasar Bongkar Muat. Kapungkur, parindikan sane pateh taler pacang kamargiang ring samian pasar tradisional sane wenten ring wewidangan Buleleng. Komang Yuda.